Selamat pagi, mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Selamat wari Minggu, sehat-sehat kita kerina, i ja pe kita ringan. Dage, bengket kita ku bas kebaktin Mingguta, mari bengket kita ku bas kata penaruh i bas menaken kebaktin Mingguta. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me Minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepadoni ras isiNa seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, bagin si pemena saja. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa, Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Bali ras terang ersinalsal, si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Erpalasken Lukas 2 ayat 32. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, bagin si pemena saja. Mari surak muji Tuhan, mari siendeken. Mari surak muji Tuhan, endesken ende-ende meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. rasa lalap. Puji man Dibata, Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdalan dingen erkuasa, enggo itepana langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Perpulungen, ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdalan dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Perpulungen, ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si telu sada, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 260, siendeken bagin si pemena saja. Kinata kegeluhen manusia, Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia, si gejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 377, bagin si pemena saja. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan, mari siendeken. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina Tuhan, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man bandu kerina. Amin. Si penangkih, ujinta kiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Rende kita arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 399. Sentabi kami, 391, bagin si pemena saja. Anem dosangku mekelak megara, mari siendeken. Anem dosangku mekelak megara, isalihkenndu menjadi mentang, kam erpancar geluh meherga, kugejap tuhu kelengNdu si mpat, tendingku ersurang janah nembah, kupakeken pepedah. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas pengogen si pemena, i bas kebaktinta enda ibuat i bas Johanes 1 ayat 29 seh 34. Johanes 1, ibenaken ayat 29 seh 34. Iogeken kami man banta. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndai ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur, janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi rapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Seh i jenda pengogen Kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope sidengkehken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Keleng atendu kap si nemani kegeluhen kami. Maka mejuah-juah kami, sehat-sehat kami bas wari Minggu si badia enda. Banci denga kami pulung ras isi jabu kami, lako ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabu kami. Bapa si i Surga, kentisik nari ate kami megiken kataNdu, ngerana Kam Tuhan man kami kerina anak-anakNdu, sebab kami enggo sikap nengkehkenca. KemahenNdu si la serta si nehken kataNdu pe, Tuhan si masu-masu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas kebaktin Minggu Trinitatis enda, ibuat i bas Kejadin 1 ayat 26, Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Mari ras-ras sibuka Pustaka Si Badianta, Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Bagenda kata Tuhan, iogeken kami man banta. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasNa, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erpulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata janah idahna maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tetap sikataken bujur man Tuhanta, bas jam erpagi-pagi enda, wari si badia enda, iberekenNa denga kesehaten kejuah-juahen man banta. Si jadi renungen man banta i bas kebaktin Minggu enda, e me i bas Kitab Kejadin 1 ayat 26 seh 31 ndai. I bas ayat si terakhir ikataken Tuhan, maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Kekelengen ni Tuhan, i bas benana Pustaka Si Badia enda iawali arah Kitab Kejadin, si nuriken kuga Dibata berkarya njadiken doni enda ras isina kerina. Seh ku kalak Israel, bangsa pilihen Tuhan. Seh ku bangsa pilihen Tuhan. Janah enda ituriken i bas Kitab Kejadin enda. Kekelengen ni Tuhan, menarik kal i bas Kejadin 1 ayat 26 seh 31, si enggo ioge kita ndai. Maka i jenda me iceritaken uga Dibata njadiken si nasa lit. Lit dua cara Tuhan uga njadiken si nasa lit i tengah-tengah doni enda. Secara khusus, i bas ayat 26 ndai, Dibata njadiken manusia, e me alu bahan si lit. Artina Dibata njadiken manusia ndai tuhu-tuhu luar biasa, berbeda Cara Dibata njadiken tinempa si debanna. Cara si peduaken enda, nuriken Dibata njadiken tinempa si debanna enda alu erbelas. Merentah, "Jadilah. Jadilah," maka jadi kai si ikataken Tuhan enda. Tapi manusia, Tuhan membentuk dari debu tanah, janah Dia membentuk sesuai dengan gambar dan rupa Dia. Dan Tuhan menghembuskan nafas kehidupan, dan jadilah dia makhluk yang hidup. Yang menarik i jenda, ituriken makana genduari sijadikenlah manusia si setuju ras tempasna. Kepeken inisiatif guna njadiken manusia enda rehna arah Dibata nari, labo rehna arah manusia nari. Tapi lit sura-sura arah Dibata, janah enda merupaken sada program Dibata. Kenca nggo kerina ijadikenNa, e maka i bas wari si penemken, wari si terakhir, Dibata njadiken manusia. E maka kai si ikatakenNa? Genduari sijadikenlah manusia si setuju ras tempasna. Luar biasa, banci sibayangken kita enda manusia tinepa Dibata, sue ras tempas Dibata. Gambar dan citra Allah ada di dalam diri kita manusia. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. I bas Dibata njadiken manusia tentu lit tujunna. Bahkan iturikenNa i jenda, gelah ikuasaina kerina nurung perik-perik, bage pe kerina asu-asun ras rubia-rubia si meliar. Subuk si galang ras si kit, manusia si setuju ras tempasna dilaki ras diberu ijadikenNa. Kekelengen ni Tuhan, kata gelah ikuasaina i jenda labo berarti hanya untuk memanfaatkan dan mengeksplorasi tinempa si deban guna kepentingan manusia. Tapi justru i jenda lebih dari manusia sebagai partner Tuhan, sebagai teman sekerja Allah, sebagai tangan kanan Allah di dunia ini, untuk merawat, untuk melestarikan tinempa Dibata si debanna. Kekelengen ni Tuhan. Maka kata Dibata enda disalahartikan sebagai dasar untuk, katakanlah, merusak alam, mencedai ekosistem lingkungenta. Salah. Justru kata Dibata enda, kita sebagai gambar dan rupa Allah. Karena Allah tidak pernah mau untuk merusak. Karena Allah menjadikan untuk kebaikan. Allah menciptakan untuk kebaikan. Demikianlah juga kita sebagai gambar dan rupa Allah. Kita diciptakan Tuhan untuk menjadi teman sekerja Allah di tengah-tengah dunia ini. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, luar biasa si ibahan Tuhan. Kenca ijadikenNa manusia ndai, iaturkenNa uga perpanna, kai si banci sipanna, e maka kerina rubia-rubia pe iaturkenNa kerna perpanna. Enda nandakenca makana Tuhan enda tuhu-tuhu medi ate kal nandangi tinepaNa. Labo terjeng manusia saja, tapi kerinana Tuhan perdiatekenNa. Kekelengen ni Tuhan, kai si ikataken Tuhan ndai, e maka kerinana tuhu-tuhu mehuli. Kita manusia, rikut ras kerina tinepa Dibata si deban. Kita adalah ciptaan Tuhan yang baik. Kita adalah ciptaan Tuhan yang baik adanya. Maka dari itu, jangan rusak ciptaan Tuhan itu dengan perbuatan-perbuatan dosa kita. Jangan rusak kebaikan ciptaan Tuhan itu dengan perilaku-perilaku yang menghancurkan alam sekitar kita. Kita hidup di dunia ini. Kita hidup dalam satu rumah yang besar, yaitu dunia ini. Kita hidup berdampingan dengan ciptaan yang lain. Ada tumbuh-tumbuhan, ada hewan, ada ciptaan yang lain yang saling bergantung sada ras debanna. Kita labo nggeluh sisada bas doni enda. Ingat, kita hadir di dunia ini bersama dengan ciptaan yang lain. Kita tinggal dalam satu rumah yang besar, yaitu dunia yang indah yang diciptakan Tuhan. Walaupun kita dengar banyak kerusakan yang terjadi, tapi oleh karena firman Tuhan yang sampai kepada kita, kita diajak kembali untuk bertobat, untuk merawat kembali dunia yang hancur ini, memulihkan dunia yang hancur ini. Sebagai gambar dan rupa Allah, kita sebagai manusia, anak-anak Tuhan yang sudah diselamatkan oleh Tuhan Yesus, yang sudah menerima anugerah keselamatan itu, mari kita bergerak untuk memulihkan keadaan kita. Dan pemulihan itu, mari kita mulai dari diri kita sendiri. Kita mulai dari diri kita. Bagaimana kita peduli terhadap ciptaan yang lain di sekitar kita, di halaman rumah kita, di samping rumah kita, di depan rumah kita, di belakang rumah kita. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Bagi pengogenta ndai ituriken uga Johanes nuriken kerna Tuhan Yesus, maka ia isuruh Tuhan labo mperidiken kalak si deban alu lau, tapi Yesus mperidiken alu Kesah Si Badia. Kesah Si Badia enggo ibereken Tuhan man banta arah peringeten Pentakosta si mbaru denga si lakoken kita. Kesah Si Badia e enggo lit i tengah-tengah kegeluhenta, si nampati kita, mereken pengertin man banta. Mari kekelengen ni Tuhan, kita labo nggeluh sisada bas geluh enda. Kita ditolong oleh Tuhan melalui kehadiran Kesah Si Badia. E maka, i bas arah kegeluhenta, mari sipakeken geluhta enda guna jadi pasu-pasu man doni enda, jadi berkat, janah tinepa si deban pe nggejapken kemalemen ate. Janah kita pe nggejapken kedamen i bas ngiani doni enda. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, temanta tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Mehuli erkiteken Tuhan si jadikenca pe mehuli. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Trinitatis enda, iajuk kita uga nggejapken kehadiren Dibata arah tinepaNa. Tinepa Tuhan merupaken gambaren pendahin Tuhan, merupaken gambaren uga Dibata erdahin engkelengi kita. E maka kita pe, i bas kita nggeluhken geluhta, mari sibabai dirinta, lako kita menjaga dan melestarikan kehidupan alam ciptaan Tuhan yang lain di dunia ini. Selamat wari Minggu man banta kita kerina. Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Ergejap man kami, maka ijadikenNdu kami manusia, lako banci jadi teman sekerjaNdu i tengah-tengah doni enda. I bas kami njagai bage pe memelihara tinepaNdu si deban. Bapa si ni Surga, sampatindu kami, Tuhan, i bas kami ndalanken sura-suraNdu i bas geluh kami. Enda pengendesen kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mari dage siakuken kinitekenta i lebe-lebe Tuhan Dibata, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bas inanta sekalak-sekalak, sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas 1 Kronika 29 ayat 17. Kueteh maka Kam si muji pusuh perate dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh perate si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu. Janah kuidah uga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur, maba persembahen-persembahen man bandu. Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende. Kitab Ende-enden GBKP nomor 343, bagin si pemena saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, mari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari, si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ngapen enda metundu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelarni, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipebulat ukurta, sitotoken persembahenta ras syafaat toto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan Dibata, si enggo masu-masu kebaktin enda. Tanda meriah ukur kami, ipersembahken kami persembahen kami ku adep-adepenNdu. Pasu-pasu ras alokenndu, Tuhan, persembahen si enggo ipepulung kami enda. Tuhan si makekenca. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu si enggo nehken persembahen enda. I ja pe kami ringan, Kam tetap si engkawali geluh kami. Aminna situasi i bas pandemi COVID-19 enda, tuhu-tuhu erbebe kal kami kerina, Tuhan, subuk i tengah-tengah jabu kami, bage pe i bas pendahin kami. Tuhan, sampatindu kal kami kerina, pegegehindu kami i bas masa-masa sulit enda. Bage pe kekelengen kami, si sangana sakit i bas paksa enda mekuah dage ate Tuhan. KesahNdu si badia si nampati ia, kuasaNdu si memulihken keadaanna. Secara khusus itotoken kami, kekelengen kami, Tuhan, e me keluarga Bapa Endo Tarigan, e me Mamre kami Bapa Endo Tarigan, si sangana ngejapken sakit pinakit i bas paksa enda. Mekuah dage ateNdu, Tuhan, si melawat ia alu kuasaNdu. Kam si memulihken, menyembuhkan sakit pinakitna. Rikut ras nande Roy beru Bukit, bage pe orang tua kami Zaitun, e me nande Budi. Tuhan, Kam si meteh uga kondisina. Sampatindu ia, Tuhan, rikut ras kekelengen kami, Karo Ema, Biring Via, Biring Eni, nande Karolina, Tuhan bage pe rindu rea, Tuhan nge enda si masu-masu kekelengen kami enda. Tegu-tegundu ia bas situasi dan sakit penakitna. Mekuah dage ate Tuhan, sampatindu kam pertua emeritus kami, Bapak Hana Perangin-angin. I bas kondisi fisikna pe, Tuhan tetap si numpak-numpak ia, si mereken kesehaten man bana. Itotoken kami pe Tuhan kerina kami ngawani perpulungenndu. I ja pe kami ringan, Tuhan tetap si masu-masu kami, si negu-negu kami, tumpak-tumpakndu kami Tuhan i bas kiniseran kami. Tek kami Tuhan Yesus si jadi penampat kami. Kegeluhen kami bas sada wari enda peendesken kami ku bas tanNdu. Sebab reh kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Perpadan man Dibata, Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbarui gegehndu arah Kesah Si Badia. Ialoi perpulungen, erpadan aku Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si berekenndu. Erpadan aku Tuhan, tetap musil perbahanenndu, si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 346, siendeken bagi si pemena saja. Endeskenlah kegeluhenta. Mari sini. Endeskenlah kegeluhenta man Tuhan e si pengelengta. Endeskenlah alu ateta man Yesus e si meliaskan. Tuhanta e pengelapur si tuhu, mabat terang jadi menahan, pakekenlah pedah-pedah Tuhan, ukur sentuh jadi menahan. Ertoto kita bagi toto si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Mejuah-juah man banta, selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina.